Malarapan antuk ngandap kasor, sembah baktin titiangé majeng ring Ratu Paduka Betara, duaning titiang puniki wantah damuh semut druén Paduka Batara. Ngayah mangaturang Wiakti sakadi pangkah manah titiangé, rinapkala rahina kadi mangkin, titiang jaga nglanturang ayah-ayahang, maduluran antuk titiang ngwacén daging-daging sekar alit puniki. Malad ngawang ardiang dresti Samaliha madasar antuk loban manah titiangé, titiang misadia nglestariang puniki tetamian panglingsir titiangé sané sampun wénten. Mangda jangkep yadnya ketun. Yan mungguing kadi unteng tetujunnyané pisan, gumanti yadnyané sané kapargiang puniki gumanti prasida jangkep. Mordan gening. Inggih, inggih sané mangkin jaga uningayang titiang, mungguing kadi unteng murdanin daging sekar alit puniki, malih bos-bos jaga lanturang titiang punika ngwacén. Titiang juga Kémawon nawegang pisan. Titiang angga santi puniki wantah kalintang tambet wimuda pisan wiakti titiang. Pupuh basa papajalan. Awinan ring sajeroning pupuh utawi tata paribasa ring sajeroning titiang ngartos puniki sampun ja pastika pisan nénten pacang prasida ngledangin kayun Ida Dané pamiarsa sinareng sami.